sonari i lobei-lobeimu. Na mangelek do hanami, ase pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon hatamu, janah patalupkon Ham pamujionnami Bamu. Urupi Ham ma hanami mamakei hapentaran na humbamu, ase goluhnami on totap bahen hasangapon pakon hamuliaonmu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on gabe hasangapon Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, marhitei mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 147, ayat 1 das hubani ayat 3, Ham Naibata banggal tumang. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, masopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur roh do hanami hu Bamu, masopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, buei do dong na lang ihorjahon hanami, aha na patut sihorjahononnami. Halani ai, patut do hanami hona uhummu. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bennami. Holong ma uhurmu bannami, pardosa on. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami pajongjongkon hasintongan pakon habonaronmu, janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Buenan do ipakei hanami panorang mamingkirhon dirinami sandiri, marimbang mamingkirhon na hinarosuhkon ni uhurmu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bennami. Tuhan, holong ma uhurmu bannami, pardosa on. Sonari, iboan hanami do haganup dosanami hu lobeimu, irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabayuonmu, ase boi hanami mandalankon hatamu, janah bere Ham ma Tonduymu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bannami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Puji hita use Tuhanta marhitei buku Haleluya nomor 54, ayat 2 tambah 4, puho ma parbegu-begu. Seng Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Korintus 1 ayat 26 das hubani 31. Tonggor nasiam ma dilo-diloni in bani nasiam, saninangku, seng piga nasiam na pentar mangihutkon pardagingon, seng piga na markuasa, seng piga na sangap. Tapi na oto ni uhur ni dunia on, ipilih Naibata laho pailahon na pentar, anjaha na galek ni uhur ni dunia on, ipilih Naibata laho pailahon na gogoh. Na toruh anjaha na mahiri i dunia on, ipilih Naibata, na lang in do tene, ase lang kononni na adong hinan. Ase ulang adong hajolmaon na mangunsagahkon i lobei ni Naibata. Tapi marhiteihonsi do ase ibagas Kristus Jesus nasiam, ai Ia do gabe hapentaran banta humbani Naibata, hapintoron ampa hasintongan ampa haluahon, ase saut na dob tarsurat in, na mamuji dirini, ibagas Tuhan in do ia ipuji. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha marimbagaskonsi. Amen. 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 Puji hita use Tuhanta marhitei buku Haleluya nomor 134, ayat 1 das hubani ayat 3, Ambit lang Ham rupeihu ale Jesus. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada-sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, anjaha Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, marhitei buku Haleluya nomor 1, ayat 1 pakon ni ayat 5, Jahowa sihol pujionku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Segala puji dan syukur kami panjatkan kepada-Mu, Allah Bapa yang Maha Kuasa dan Maha Kudus. Terima kasih Tuhan, karena Tuhan berikan kami napas kehidupan pada hari ini, sehingga kami dapat menikmati udara yang segar. Terima kasih Tuhan, kalau di pagi ini kami dapat berkumpul di rumah-Mu ini. Dan ini bukan semata-mata karena kebolehan kami, dan bukan karena rutinitas kami, tetapi Tuhan, kami menyadari bahwa betul-betul kami butuh kasih sayang Tuhan untuk membuktikan iman percaya kami kepada-Mu. Bapa di dalam surga, setiap kami yang hadir di sini, supaya Tuhan berkati, supaya kami mendapat keselamatan yang datang dari Tuhan, dan kami lebih dekat lagi kepada Tuhan. Kami dapat merasakan kasih setia Tuhan di dalam kehidupan kami. Bapa di dalam surga, berkati juga Tuhan setiap petugas ibadah pada hari ini, yaitu si boan doding, si pemandu lagu, dan si paragenda, si parorgen, si boan tingting, si pemerhati, dan si padalan durung-durung. Dan juga Tuhan, inang pendeta kami yang membawakan firman-Mu. Biarlah Tuhan melalui firman Tuhan yang diberikan oleh inang pendeta kami, kami semakin dewasa iman percaya kami kepada-Mu, dan kami semakin berhikmat, dan kami berubah perilaku kami satu per satu. Tuhan, secara khusus juga kami bawakan petugas kebersihan di gereja kami ini. Tanpa keadaan beliau, kami tidak bisa nyaman di gereja ini untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Berkati keluarganya, Bapa, berkati anaknya, tambahkan kesehatan tambahnya yang Tuhan sudah berikan kepadanya. Cukupkan, Tuhan, biaya hidupnya, dan berkati semuanya, Tuhan, kehidupan mereka. Bapa di dalam surga, sudah terlaksana periodisasi na maposo kami dan sudah terpilih, Tuhan. Siapa pun dia yang terpilih, dan biarlah Tuhan yang memberikan hikmat, yang memberikan kesabaran, yang memberikan kepintaran untuk menjalani tugas dan tanggung jawab yang sudah diembankan kepada mereka. Kami tahu, yakin dan percaya bahwa tugas ini sangat berat. Tetapi Tuhan, kalau bersama dengan Tuhan dilaksanakan, itu sangat ringan dan Tuhan selalu menyiapkan dan menyelesaikan tepat pada waktunya. Bapa di dalam surga, di setiap awal tahun seperti ini, kami setiap seksi-seksi mengadakan rapat-rapat ataupun laporan-laporan pertanggungjawaban yang sudah dijadwalkan oleh PHMJ kami. Biarlah Tuhan, setiap laporan pertanggungjawaban kami berjalan dengan lancar dan bisa kami kerjakan program kerja kami di tahun 2023, karena semuanya itu, Tuhan, untuk kemuliaan nama-Mu saja. Dan biarlah kami, Tuhan, merendahkan hati di bawah kayu salib-Mu, supaya kami dapat saling mengerti satu sama lain. Bapa di dalam surga, terima kasih Tuhan, kalau di sekeliling kami di gedung gereja ini banyak sekali gedung-gedung gereja yang tetap beribadah kepada-Mu dan dalam waktu yang bersamaan. Kami, Tuhan, jemaat-Mu, supaya kami dapat mengerti satu sama lain dan bisa, Tuhan, diarahkan oleh petugas parkir mobil ataupun kendaraan supaya berjalan dengan lancar. Jangan ada yang mengeraskan hati. Dan biarlah, Tuhan, masyarakat di sekeliling kami ini dapat melihat kedamaian yang mengikut Tuhan Yesus, yang percaya kepada Tuhan Yesus. Dan biarlah, Tuhan, kami menjadi garam dan terang di mana pun kami berada. Terpujilah Engkau, Bapa. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami, kami datang dan mengucap syukur. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goran-Mu, marhiteihon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hata-Mu ibagas goluh nami. Sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Tonduy-Mu na pansing ma marianan bannami, ase pargogohi hanami laho pataridahkon tanda-tanda ni harajaon-Mu, pakon pasautkon harosuh ni uhur-Mu i tanoh on, marhitei pambalosion ampa pangabak na talup i lobei-Mu. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari Ham ma hanami ase lambin mangidah, mananda, janah mamboto, na pitah Ham do harohan ni hangoluhan nami, ase hamalsukon hanami buei ni silayak-layak-Mu, na dob binere-Mu, pakon na sihol bereon-Mu ope bannami. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham hanami mangkaholongi hasoman nami, songon pangkaholongion-Mu bannami, ase na madear ibahen hanami balos ni na jahat, lang marsubil, lang mardomdom, lang marmapas ni uhur hanami hubani hasoman. Pargogohi Ham hanami, ase tongtong mambalosi Ham, janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami ibobai Ham hu parlajoan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho mamlembangi dosa pakon siling ni sibolis, ase monang hanami mangimbang pangagou in. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, marhitei buku Haleluya nomor 114, ayat 1 tambah ayat 3, gopas parugas nima. Tuhan. Shalom. Pengurus Harian Majelis dan Jemaat GKPS Pamulang mengucapkan selamat hari Minggu dan selamat beribadah, terutama kepada yang baru pertama kali sekali mengikuti ibadah di GKPS Pamulang. Sekarang akan kami bacakan warta jemaat di minggu ini. Untuk pelayanan ibadah Minggu tanggal 5 Februari 2023, model kebaktian model A bahasa Indonesia, pengkhotbah Pendeta Hendrik Barus, paragenda Syamas Doharman Damanik, Siboan Doding Sintua Sadarman Purba, Galangan Syamas Krisman Girsang, dan CST John Delvin Saragi, Tingting Sintua Edu S. Purba, Pemerhati Sintua Jaberdin Tuaraja Purba, Organis Nama Poso, Singers Nama Poso, waktu ibadah jam 09.00 WIB. Tingting Sipamasaon, satu, Tumpuan Lansia Resort. Sesuai informasi dari pengurus Lansia Resort, akan dilaksanakan pertemuan sisahali 3 bulan Lansia Resort Cikoko pada Selasa 31 Januari 2023, mulai jam 10.00 WIB di GKPS Cikoko. Pelayan dari GKPS Kebayoran, acara ibadah, bona tahun, pembubaran panitia Natal lansia, makan bersama, dan latihan koor. Kepada orang tua nami, Tumpuan Lansia GKPS Pamulang, agar dapat hadir pada acara ini. Dua, doa pagi GKPS Pamulang. Pada hari Sabtu 4 Februari 2023 akan diadakan doa pagi GKPS Pamulang mulai jam 06.00 WIB melalui Zoom. Dihimbau kepada jemaat GKPS Pamulang agar dapat mengikuti acara ini. Tiga, verifikasi keuangan GKPS Pamulang. Sesuai dengan surat dari pengurus resort, akan dilaksanakan verifikasi keuangan tahun pelayanan 2022 oleh pengurus resort pada Sabtu 4 Februari 2023 di GKPS Cikoko mulai jam 10.00 WIB. Untuk GKPS Pamulang diverifikasi oleh Pendeta Oberlin Silalahi dan Sintua Lumbang Sitopu. Empat, acara rapat-rapat dan laporan pertanggungjawaban di GKPS Pamulang. Sesuai dengan kalender kegiatan yang telah ditetapkan dan disepakati untuk kegiatan laporan dan pertanggungjawaban di tingkat resort, maka untuk menjadi perhatian dari pengurus seksi-seksi kategorial di GKPS Pamulang sebagai berikut. Sampai dengan 14 Januari 2023, agenda rapat PMJ dan seksi kategorial, keterangannya persiapan laporan pertanggungjawaban, tanggal 15 Januari 2023, pengawasan atau verifikasi keuangan, keterangannya seksi kategorial, tanggal 22 Januari 2023 sampai dengan 29 Januari, rapat seksi kategorial, keterangannya periodisasi seksi Nama Poso dan laporan seksi sekolah minggu Inang dan Bapak. 5 Februari, agenda sidang jemaat, keterangan laporan kegiatan dan keuangan 2022. Tanggal 12 Februari 2023, rapat majelis jemaat, keterangan tindak lanjut laporan 2022 dan penyempurnaan program dan keuangan 2023. Agar setiap pengurus seksi kategorial, Badan Diakonia dan BURT dapat mempersiapkan laporan program dan keuangan tahun 2022 sesuai dengan tanggal-tanggal tersebut di atas dan disampaikan kepada sekretaris jemaat terakhir pada tanggal 29 Januari 2022. Tuga-tuga, satu, jemaat baru. Sejak hari ini telah diterima menjadi jemaat GKPS Pamulang. Yang pertama, keluarga Bapak John Morawarman Girsang, Inang Manatap Septiani Hutapea, bertempat tinggal di Practical House Cinangka Sawangan, Depok, pindah dari GKPS Dolok Saribu, Resort Dolok Saribu, masuk sektor 2. Jika ada Bapak dan Inang ini boleh berdiri di tempat. Terima kasih. Untuk jemaat baru yang kedua, keluarga Bapak Bonar Argataman Silalahi, pakon Inang Devlora Purba, bertempat tinggal di Grand Serpong Permai Blok H nomor 1 Cisauk, Kabupaten Tangerang. Pindah dari GKPS Sihilon Resort Sidamanik masuk sektor 1. Jika ada Bapak Inang ini juga boleh bangkit berdiri di tempat. Ya. Terima kasih. Dua, galangan dan BNU. Dengan ini diinformasikan kepada kita semua tentang peruntukan galangan dan BNU. Untuk galangan satu untuk kantor pusat, galangan dua kas jemaat, Galangan 3 kas resort dan galangan 4 na marujuan. BNU atau Banggal ni Uhur, itu untuk kas jemaat, pembangunan, diakonia sosial, parhorja kuria, guru sekolah minggu tanpa pemusik, kas seksi kategorial, sekolah minggu na maposo, inang bapa, pendeta Naomi, kas resort, bantuan sosial, kas pusat GKPS, Zending Simalungun, sekolah pendeta, dana pensiun pendeta, panti karya atau BKM, pembangunan pusat, idop ni uhur, dan lain-lain. Jemaat yang hendak menyampaikan galangan dan BNU dapat menyampaikan kepada bendahara jemaat dan atau pengurus sektor. Iuran BDS atau diakonia per keluarga. Dihimbau kepada anggota jemaat untuk dapat menyampaikan kewajiban sebagaimana telah ditetapkan, yaitu iuran per keluarga untuk kas BDS sebesar Rp20.000 per bulan per keluarga. Iuran dapat disampaikan kepada bendahara tim BDS dan dapat ditransfer ke rekening bendahara Bank BNI atas nama Nika Sarmuria Saragih. Jumlah kehadiran untuk ibadah Minggu tanggal 22 Januari, Bapa 35, Inang 37, na maposo 18, total 90. Untuk tugas-tugas tambahan, Susukara 2023 dan kalender GKPS 2023. Masih telah tersedia Susukara tahun 2023 dan kalender GKPS 2023 di bendahara jemaat. Kepada semua anggota majelis agar dapat mengambil Susukara 2023 dan kepada jemaat GKPS Pamulang dapat mengambil kalender GKPS 2023 dengan harga Rp25.000. Selanjutnya telah diterima undangan dari Majelis Jemaat GKI Pamulang perihal undangan donor darah. Bagi jemaat GKPS Pamulang yang ingin turut mengambil bagian dalam kegiatan donor darah tersebut dapat mengikutinya pada tanggal 12 Februari 2023, hari Minggu, pukul 10.30 sampai 12.30 WIB, tempat di Plaza GKI Pamulang, Jalan Pamulang Raya, Blok L24, Tangerang Selatan. Untuk informasi selengkapnya dapat menghubungi pengurus harian Majelis Jemaat Pamulang. Ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan. Pengurus harian Majelis Jemaat dan Majelis Jemaat Pamulang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan, yaitu pertama, Bapak Amran Hamonangan Damanik, dua Talita Angelia Susiani Purba, niombah ni Bapak Henry Purba, tiga, Bapak John Riahman Saragih, empat, Inang Endinar Simare-mare, Nyonya Bapak Polen Saragih, lima, Bapak Febri Ardani Saragih, enam, Windy Jessica Saragih, Nyonya Bapak David Siahaan, tujuh, Wira Nathanael Siahaan, niombah ni Bapak Haratua Siahaan, delapan, Kenzio Emmanuel Saragih, niombah ni Bapak Rolindo Saragih, sembilan, John Timothy Saragih, niombah ni Bapak Suhenry Saragih. Tingting parduitan, jumlah uang yang masuk dalam satu minggu ini jumlahnya 4.534.000 dan uang yang keluar 7.690.000 dan saldo akhir 23.505.466. Sai ipasu-pasu Tuhan Naibata ma pardalanan ni duit on, sonai homa mamberehonsi. Sekian warta jemaat di dalam minggu ini. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa yang baik, Bapa yang besar, Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga, terima kasih Tuhan Yesus, kami bisa kebaktian di gereja ini dari awal sampai saat ini Bapa. Kiranya Tuhan juga memberkati ibadah ini sampai selesai nanti Tuhan. Tuhan Yesus, Engkau berkati rencana dan kegiatan kami dalam satu minggu ke depan, agar dapat berjalan dengan baik dan sesuai dengan kehendak-Mu saja. Sebentar lagi Bapa, kami akan juga mendengarkan firman yang akan dibawakan Inang Pendeta kami. Kiranya Tuhan memberikan Roh Kudus kepada kami dan Inang Pendeta kami, agar firman yang disampaikan Pendeta kami dapat meresap di dalam hati kami masing-masing dan bisa kami lakukan ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Paima itangar hita ambilan na laho ipadaskon pandetanta, Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 352, ayat 1, ayat 2, tambah ayat 4, Ai halongangan do hape. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata, na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Amen. Salom ma banta ganupan. Ya. Kuria na hinarga ibagas goran ni Tuhan, hata ni Naibata banta tarsurat bani Job bindu 12, mamungkah ayat 13 das hubani 25. Job 12 ayat 13 das hubani 25. Ya. Pairik-irik hita, ase ibasahon hanami. Atap itampilhon do holi. Anggo itampilhon ase boi responsoria. Ya, jadi hanami holi mambasa ayat 13 ayat ganjil, nasiam mambasa ayat 14 ayat genap. Buka hita ma. Bani Naibata do hapentaran pakon hagogohon. Bani do uhur pakon pangarusion. Tonggor ma, Anggo ijolomi bah, marsik do. Anjaha anggo ipaluah ai, maseda tanoh ibaen. Ipalaho do parkuasa ni harajaon mangambei, anjaha maoto panguhum ibaen. Ipalaho do malim mangambei, anjaha idabuhkon siparkuasa. Iuseihon do hahirion bani na sangap-sangap, anjaha itanggali do gondit ni halak na gogoh. Ipatimbul do bangsa-bangsa, dob ai iagou use. Ipararat bangsa-bangsa, dob ai ipalao use. Dadap-dadap do sidea ibagas hagolapan na lang marhaliharon, anjaha rebat-rebat sidea songon halak na mabuk. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhan, anggo itarsingati ma goran ni si Job, ra domma ibotoh hita huja arah ni on, tene. Bahkan jangan-jangan bapa inang na dob ongga marambilankon si Job on domma iarusi. Tapi iulaki use bani sadari on, nini sonon. Bani buku Job, adong do isobut ada empat kepribadian ni si Job. Adong opat karakter ni si Job. Na mungkin hita imiliki hita do sada dua, atau sada dua tolu, atau sada, atau mungkin imiliki hita haopatsi songon si Job. Aha ma ai? Na pertama, si Job ai ma isobut nini sada halak na daulat, saleh. Daulat, saleh. Anggo bani bahasa Bibelta, bani Ibrani igoran do on tamam. Tamam artinya sempurna. Hassi pe jolma lang adong na sempurna. Ija do isobut ijon hadaulaton ni si Job? Di bidang apa si Job disebut sebagai orang saleh? Padomu hita holi hubani dirita, sekalian koreksi. Na pertama, di bidang moral. Moral. Anggo igoran ma moral, tandai hita dirita. Boi ma hita isobut sada halak na daulat, sada halak na saleh. Tapi si Job domma isobut daulat i bidang moral. Paduahon, sifat. Naha sifatta? Domma boi ikelompokkon hita sifatta on bani halak na saleh? Sifat penolong, lang ra sai ra mangkatai hasoman, lang ra manggosipi hasoman. Marosuh do ia anggo bangkit halak, on lang, maju halak boritan ia. Tambah arta ni halak, ia do na stres. Hape halak ai do na loja. Ai ra lang tambah arta ni halak ai, jam 5 pagi domma puho. Laho hujan, laho hujan, laho hujan, laho hujan. Itambah ma, ham jam 10 do baru puho. Tapi nai ma semakin meningkat halak, martinggili ma ia pakon bapa i rumah. Sakantor do ham pakon ni bapa ni si anu ai. Mase ia boi sonon-sonon, ham ninda salalap. Akhirni terdorong ma use bapa ai untuk mangkorjahon na lang-lang. Halani lalap sai iunguti i rumah. Sifat, perilaku. Si Job punya perilaku yang baik, punya karakter yang baik. Haporsayaonni pe baik. Saleh, daulat. Paduahon, igoran do si Job bujur. Bujur on artini jujur. Bahat do halak na bujur tai oto. Ai martetangga do ai. Bujur pakon na oto martetangga do ai. Bujur oto kan ai do nini. Lang adong ihatahon pande oto, bujur oto. Tapi anggo ijon si Job jujur, ijai do ia ikelompokkon bani halak na bujur. Domma bujur, jujur homa. Nah, nai do ham, nai do hita on. Bahat do halak na bujur. Bujur mangototoi. Bujur manguloki. Halo, bujur do ai. Tapi ijon jujur. Jujur. Artini lang adong ibagas pikiranni neko-neko, lang adong. Lang adong ibagas pikiranni, misalni naha ase madabuh sian ai, lang adong. Anjaha ia pamanganni pe lang berbelit-belit. Isungkun A, ipatorang lobei F. Dou, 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 baru dukah, baru das hujon. Anggo si Job lang sonai. Anggo A, A. B, B. Pamanganni lang berbelit-belit, adong do halak na marosuh reste kan. Sijolo mik tonga geja. Aduh, dong do sonai. Sitonga tak lang na ihatahonni ai maningon marsahap ma tong ia bani setiap acara. Anggo bani acara lumayan do. Martumpu ge ia ma reste. Martumpu ijan ia tong reste. Seolah-olah dia tahu semuanya gitu. Nai ge, dong do na sonai kan? Tapi anggo i Pamulang on lah. Anggo i Pamulang on, pori dong pe ge aha das ai, sekedar daripada borita nia. Nai dassa. Tapi anggo igoran ijon bujur, jujur, pamanganni lang berbelit-belit. Memang ya ai, ai, nai dassa. Lang pala sai piga ibotoh perbual-bualan. Age pe ia malo. Boi do holi ipatugah bani teksta on. Kenapa seperti itu si Job? Mase boi ia sonai? Nah, patoluhon. Si Job ai ma marhabiaran bani Naibata. Artinya dia selalu bersikap positif, mangidah Naibata, aha pe na masa bani goluhni. Aha pe na masa, sitaronon na sonaha pe, persoalan aha pe na ihadapini, dia selalu bersikap positif terhadap Tuhan. Anggo domma bersikap positif terhadap Tuhan, hubani hasoman pe positif do. Dia tidak mau menyalahkan orang lain atas semua persoalan hidupni. Lang isalahkon inang-inangni, lang isalahkon suamini, lang isalahkon anakni, tetanggani, atau halak, lang dong ai. Tapi dia selalu berpikir positif terhadap haganup na masa bani. Nah, hita. Atau negatif do sololop. Negatif lalu ibagas pikiran on. Ingat, anggo halak na berpikir negatif, udah so mate do. Halani loja ia. Loja ia mamikiri na lang-lang. Sementara sebenarnya tidak ada. Halani aha ge, ipacu otakni on lalap mamikiri na so sipikirhononni. Ini pe das ma boritan, boritan mate, lang nai dassa. Tapi anggo berpikir positif, torih kam ge goluhni damei. Goluhni damei, dob konsi ai, aha pe na masa bani goluhni, dia memiliki kekuatan. Karena dia selalu berpikir positif. Ipangan obat, oh, on obat on, ibere dokter on bakku, ase malum do au. Terima kasih Tuhan, pangan. Minum air putih, ope. Boi do gabe tambar bakku on Tuhan, pangan, malum. On laho marobat hu Penang, bois duitmu. Hargamu aha? Aha ma obat on? Ijon pe bahat, Indonesia pe bahat on. Pala do laho ijai, tai pangan tong. Dob ni kan lang ma pangkorhon. Nah, artinya isobut ijai, nini berpikir positiflah seperti si Job. Ulang sai rajin masalahkon halak na legan. Bila perlu koreksi diri. Sebelum menyalahkan orang lain, koreksi diri. Paopatkon. Nini bani teksta. Padaohkon uhurni humbani hajahaton. Artini anggo ijon berbalik ma on. Berbalik. Anggo ibotoh ijai na masambor, lang itoruskon pardalananni. Anggo ibotoh ijai lubang, lang itoruskon ai. Tapi dia akan berbalik. Dia akan berbalik. Ai ma goranni padaohkon diri humbani hajahaton. On lang domma ibotoh ijai lumbang ge, aduh, lombang. Itaruskon, masuk ma bagas lombang ham. Ai ma huagak ni na coba sali-sali ni, coba ma. Ase mate i. Nah, artini nini ijai padaohkon diri humbani hajahaton berbalik. Tidak mau. Domma anggo madabuh ham sali, ulang ulaki. Tapi anggo marosuh do ham podas mate, ulaki. Ulaki, baen ma. Nai ge. Jadi artini inilah berbalik dia. Berbalik. Ibotoh ijai dong na roa, ibotoh ijai dong bahaya, ibotoh ijai anggo laho au hubani tumpuan ni halak ai maseda do au, ya baliklah. Ulang hujai be. Nah, artini na opat on ma imiliki si Job. Ia daulat, ia bujur, ia marhabiaran bani Naibata, anjaha ia padaohkon dirini humbani hajahaton. Sukun-sukun, mase haopatsi sikap ni pribadi ni si Job on pala isuratkon bani Bibel on? Pala isuratkon bani Bibel ai, au pe sonai do. Pala ipatugah-tugah sipat ni sonon on. Au lobih hunjai pe dong. Oh, kan nai do hita gatinan. Ketika ipatugah halak ge, au sonon, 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 nini. Seng anggo itangihon lobei. Itangihon, dob konsi ai pasosok-sosok bani diri, adong do na itahon ni ai ibangku, anggo adong do na ibangku hutoruskon ma ai, halani justru si anu ai berhasil do ia sonai, sehat do ia sonai. Oh, kita lang. Tongkin pe tangion, nini. Nah, hita ganupan, ternyata nini ijon, isuratkon bani Bibelta on haopatsi kepribadian ni si Job. Ai ma, ase itiru hita ai. Mase porlu itiru? Ketika ada tantangan, ketika ada persoalan, ketika ada masalah, kita bisa seperti si Job. Boi songon si Job. Naha Job mengatasi persoalan hidupni? Naha si Job boi kaluar gabe pemenang? Sonai ma borat ni masalahni. Ai ma ase isuratkon pala sikap ni si Job, kepribadian ni si Job na opat ai bani teks on. Baru tubuh sukun-sukun. Sedangkan si Job, kan on ma. Sedangkan si Job, ia daulat do ia, bujur do ia, marhabiaran bani Naibata do ia, ipadaoh do dirini humbani hajahaton, bahat do sitarononni. Nah, i use. Anggo sonai, lang pala bujur. Halo, kan dong do doding ai. Bujur, lang dong artini nini. Si Job, aha hurang ni si Job? Aha hurang ni si Job? Tapi dia punya persoalan hidup. Ia punya tantangan. Aha tantanganni? Na pertama, nini ijai, si Job mengalami nabori tangkula. Aha do goranni ai, rutu-rutuan, rutu-rutuan sambil marnanah angkulani, marnanah busuk, marbau ma. Ai ma naboritni. Na paduahon, anakni mate ganup. Pitu dalahi anakni, tolu naboru, mate i ganup. Domma angkulani malala, dedehan marbau, anakni 10 mate, artani habis. Bois ganup artani. Na paling borit, ai ma, domma sonai situasini, angkulani domma marbau marnanah, anak mate ganup, arta habis, parinangonni pe lang mandukungsi. Parinangonni pe lang mandukungsi. Ampe tang na paling pojam. Ia legan ma songon au, lang dong amang-amangku, lang dong mandukung au. On boritan ham. Boritan ham malala angkulamu. Anak mate ganup, arta bois. Roh ho ma parinangon. Ambit ma iurus dear. Isemangati, ai ma palang pala mahuai pa. Ai anggo arta ai do na gampang ai, kan nai ma. Bois pe arta pa, bois duitta bani partambarmu, pos ma uhurmu. Anggo sehat hita, gampang do hita mansari ai. Tor lang semangat kam. Pasal niombah. Holi be hita use nini. Asal ma sehat hita. Boi do. Bahat cara ni Tuhan. Tapi on parinangon on, domma sonai suamini, tidak didukung, malahan aha nini. Tong pe ho porsaya bani Naibata. Domma sonin ho, porsaya pe tong ho bani Naibata, burai ma Naibata mai, ase matei ho, nini. Coba. Ai so songon hinan do namin parinangon ni ai mangalami ai. Lang si Job. Tapi mase haganupan na masa ai itimpahon hubani si Job, karena Tuhan melihat si Job kuat dan mampu, dia memiliki empat kepribadian yang baik. Opat kepribadian na baik. Ai ma ase nini ijon, Naibata na manompa hita, ya dia kan kenal siapa kita, lang ai do. Itandai Naibata do hita on haganupan. Ibotoh Naibata do, anggo on sosok bamu, anggo on lang. Anggo on pas bamu, anggo on lang. Ise mambotoh hita on sonaha hidupta tongkin nari, tidak ada yang tahu. Ise na mambotoh hita on, na borita aha na roh banta tongkin nari, lang adong na mambotoh ai. Tapi ketika roh na borit a bamu, Tuhan mangkatahon, kuat do ham ijin. Aminkan, pasti malum. Lang nai do. Ibotoh Tuhan do. Ai ma nongkan ai tujuanni, mase pala isuratkon kepribadian ni si Job na opat ai, ase tiru hita songon si Job. Ase atap aha pe na masa banta boi songon si Job. Itu Job, paduahon. Adong do tolu hasoman ni si Job. On sabanari mangan i rumahni tiap ari. Sanggah si Job sehat, si Job punya segala sesuatuni, sahabat karibni, si Elipas, si Bildad, si Sopar, tiap ari mangan i rumah ni si Job. Tapi dob konsi hona sitaronon si Job, marbeda ma sikap ni na tolu on. Sanggah si Job mangalami paruntolon ai, roh do hasomanni na tolu on. Harapan ni si Job bani panorang ai, hasomanni na tolu on akan datang menghibur dia, akan datang menguatkan dia ibagas sitarononni. Tapi ternyata dob konsi ipungkah marsahap hasomanni na tolu on, bukan kekuatan yang baru na tubuh bani si Job, tapi yang pertama tubuh ibagas hadirion ni si Job adalah dia kecewa. Bukan kecewa terhadap Tuhan, tidak, tapi dia kecewa hubani hasomanni na tolu on. Mase kecewa? Ya, halani hasomanni na tolu on, mereka memakai pandangan umum, pandangan pribadi, pandangan umum, ibagas na mangida aha na masa bani si Job. Pandangan umum bani panorang ai, apabila seseorang itu menderita sakit penyakit, songon si Job ai, ai ma halani dosani. Dosamu do mambaen ham songon in. Coba si Job, angkulani malala, anakni 10 mate, harta habis. Memangnya seberapa besar dosa si Job sehingga dia harus mengalami haganupan ai? Ambit ma angkulani tumang boritan, oke. Ambit ma misalni niombahni mate, ya. Atap artani bois, ai tumang, oke. On sali roh. Memang sadia bahat dosa ni si Job. Tapi sonai ma pandangan umum bani panorang ai. Apabila seseorang menderita boritan songon si Job, itu karena dosamu. Hasomanni roh menghakimi. Hasomanni roh menghina. Ai mase bapa inang, anggo kunjungan hita ge hubani hasoman na boritan, paima kunjungan martonggo lobei. Ulang asal eta, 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 in radu da mintor ipake sibolis kami jai. Tapi martonggo lobei. Martonggo aha? Ase ibere Tuhan hikmat. Anggo marsahap holi au ijai Tuhan, ajari Ham au marsahap ase penuh dengan hikmat. Halani na ijumpahi hita ai ma halak na marsitaronon. Ajari Ham au marsahap penuh ibagas hikmat. Makani anggo manorih na boritan ge, misalni, ai ma manorih na boritan ma hita. Hutorih ma Kawanku, wai siap, kawanku reste. Rombonganku, kelompok-kelompok reste. Waduh, martonggo ma au. Ase ulang holi kehadiran ijai patambah na borit. Ongga sonon. Ro ma hita berkunjung hubani sada halak. Ro ma kawankon na reste on. Nini, ai ma da. Au hasomanku hinan sanggah kuliah. Ongga do boritan songon hamin. Martambar hujon, martambar hujon, martambar hujon. Dob ni matei ni. Coba. Baen. Dob ni matei ni. Nama manangarai. Hita, au pe na sehat do panorang ai. Madotop-dotop jantungku. Ai, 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 nini uhurku. Lang tarulaki do ma kaluar. Tapi na boritan on nama manangarai. Oi Tuhan, ai berarti au pe mate ma. Mulak ma, ibaratni mulak ma hanami, marpikiri ma i. Marpikiri, ayo ma, ongga do gan kawan ni sianu ai sonon nang boritkon, mate do gan. Ai lang marpikiri ma. Ai, nini, ai pori au pe ibaen sonai daun dau. Terus terang malah, daun dau. Pori au. Malahan huhatahon ibagas uhurku songon si Job on. Ai tak mangapa lah nongkan sidea roh anggo na laho sonai do. Nongkan paima roh sidea tenang dau da. Na boritan on tenang do. Dame do uhurni. Malas tumang uhurni ketika roh. Tapi dob kosi ibagas proses. Ai ma kecewa ma ia. Mulak kosi, ai tak mangapa nongkan roh kalak ai. Ai nini, ai nini. Ai ma sihatahon. Anggo laho manori hasoman na ibagas sitaronon songon si Job, ulang songon si Bildad, ulang songon si Elipas, ulang songon si Sopar. Ai ma halani dosamu do sesonikkam. Yo, oh. Anggo au sonai huusir, keluar kau ningku. Age i rumah sakit au, pori, anggo nai nini, keluar kau, keluar. Au pe ijon marobat ase malum do. Nah, ai ma na mandasari teksta on. Sehingga nini si Job, karena dia memiliki empat kepribadian yang baik di mata Tuhan, di mata sesama, maka si Job bani teksta on pataridahkon bahwa hasoman ni si Sopar si Bildad ai itu salah. Salah. Nini si Job bani teksta on. Anggo pandangan nima ai do au pe huboto do sonai. Mangkatahon songon na ihatahon nima ai au pe huboto do. Memiliki pangarusion songon pangarusion nima, saya juga memiliki pangarusion seperti itu. Tapi ihatahon si Job, parroh nima ai ma manggandai na boritku. Patambah na boritku do hanima roh. Ibalosi si Job ma haganupan na sinobut ni hasomanni ai marhitehon ni ayat 13 das hubani 25. Aha nini si Job ijai? Bahwa hapentaran maningon marsumber humbani Naibata, hagogohon humbani Naibata, pangarusion humbani Tuhan, pertimbangan humbani Tuhan. Jangan pakai pandangan umum. Na somal sonon do. Ih, na somal ai boi do lang marlaku au sonari da. Boi do lang marlaku ai. Pandangan umum nima ai salah nini si Job. Tapi ihatahon ijon, Naibata do sumber ni hapentaran, makani ulang papentar-pentarhon. Ai ma nini si Job bani teks on. Ulang papentar-pentarhon hanima manghakimi au. Naibata do sumber hapentaran. Tapi anggo Naibata ma manghakimi au, saya tunduk. Ai ma ase hita ope. Ulang ma malo-malo tu, malo boleh. Tapi malo tu jangan. Ternyata ihatahon bani teksta, di balik banyak yang kita tahu, di balik banyak yang kita tahu, masih lebih banyak yang tidak kita tahu. Jadi mangaha pala sombong. Bahat na binotomu, bahatan dope na so binotomu. Jadi ulang sombong, ulang anggap hita na pentar hita on. Ulang so, ulang reste lala pagiza. Awai do songon na kan ni. Tapi on ma nini si Job. Bahat na binotoh nima, tapi ibandingkon hubani bahat na binotoh nima, bahatan dope na so binotoh nima. Jadi anggo ihatahon songon on, nini, totap ma hita bersandar bani Tuhan. Anjaha totap ma hita manggoluh ibagas hikmat na humbani Tuhan. Halani aha pe na tarjadi banta on lang tararusi hita. Lang tarpahami hita. Mase halak na bujur ibaen marsitaronon songon ai? Mengapa Tuhan mengizinkan itu terjadi? Sekuat tenaga hita berusaha untuk memahami ai, lang tararusi hita, lang tarpahami hita. Bani kondisi na sonai ai ma nini, iahapkon hita bahwa memang kita butuh Tuhan. Ulang bersandar bani pikiran, ulang bersandar bani hagogohon, tapi nini pada saat seperti itu, ijai ma hita ipaingat bahwa kita butuh Tuhan. Maningon mangandalhon Tuhan, ulang mangandalhon pikiran. Ketika ibagas situasi tantangan, sakit penyakit, atap aha pe na ialami hita, anggo hita mangandalhon pikiran, kekuatan, maka akan terjadi sikap saling menyalahkan. Dihut ma Tuhan isalahkon. Lang, tapi nini nongkan si Job ai ma orang yang berpikir secara positif. Age pe parinangonni lang mandukungsi, tapi ia positif do marpikir bani haganup na masa bani. Mase boi positif? Halani ia bersandar bani Tuhan. Tuhan do pangurupi dan hidup kita ada di tangan Tuhan. Paduahon. Halak na berhikmat lang anjai marusaha untuk menghakimi sesamanya. Jadi anggo sadokah ni on ham marosuh menghakimi berarti lape berhikmat, bertobatlah. Teks on paingatkon, martonggo pangindo bani Tuhan, ase imiliki hita hikmat sehingga kita tidak gampang menghakimi orang lain. Lang gampang menghakimi orang lain. Ai ma ge, sosok ma ge ialami songon in. Alani ia pe sonon do, ih, mase ham manontuhon aha na sihol terjadi bani halak. Orang yang memiliki hikmat, nini nongkan ai, lang gampang untuk menghakimi. On ma perbedaan ni Job pakon hasomanni na tolu ai. Job memiliki hikmat, hasomanni lang. Hasomanni mamake pikiran, Job mamake hikmat. Pasti gogohan, hebatan halak na mamake hikmat na humbani Tuhan. Anggo domma imiliki hita hikmat na humbani Tuhan, mangidah sesuatu, memutuskan sesuatu, mengalami sesuatu, ijai mardalan ma sesuai hubani harosuh ni Tuhan. Lang bersungut-sungut, lang mengeluh, tapi dia selalu dengar-dengaran kepada Tuhan. Ai mase nini satonggo hita, ase hita pribadi-pribadi on ibere Tuhan hikmatni. Anggo domma ibere Tuhan hikmat, lang sok tahu be hita on. Lang sok tahu, lang asal bicara be hita on. Tapi setiap dia berbicara, bagaikan dia menaburkan emas dan berlian hubani halak na legan. Patoluhon. Sitaronon ulang mambaen hita magoan haporsayaon. Jadi on ma si Job. Seberat aha pe sitarononni, anggo haporsayaonni hot do hubani Tuhan. Au pikir-pikiri, emang ni hebat ma si Job on tene. Lang galek, lang sonon, lang sonon. Tapi memang ternyata si Job domma adong sada jolomanni. Tuhan pengatur kehidupan. Tuhan yang mengatur kehidupan. Antigan si anu on mompo, ma iatur Tuhan ai. Kadang hita do, aha do goranni ai, lang sabar. Akan nai do, "Ai Tuhan, nama sonon, sonon, sonon." Padahal nini, Tuhan do ma iatur ai. Taun sonon holi, tanggal saon, bulan saon, ari saon. Tapi kan hita paimahon ai lang sabar. Boritan ham, antigan ham malum, sudah diatur oleh Tuhan. Tapi gati do terjadi, dob konsi terjadi baru, oh, on do hape Tuhan. Paima terjadi ai, wah, lai ma, lalap ma. Halani ai, tiru hita si Job. Nini, ia punya pegangan, Tuhan pengatur kehidupan. Domu hubani topik mingguan, nini ijon, Naibata do bona ni hapentaran pakon hagogohon. Jadi Bapa Inang, margogoh ma hita ibagas Tuhan, janah totap ma hita marpangunsandean bani Tuhan, ase aha pe na masa bani pargoluhanta on, sakit penyakit, atap ekonomi, persoalan keluarga, atap aha pe ai, boi hita kuat menghadapi songon si Job. Dan selalu berpikir positif terhadap apa pun yang terjadi. Amen, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ipatorang Ham hataMu hubannami. Sonaha si Job dengan kepribadianni. Ternyata ketika imiliki si Job kepribadian na iharosuhkon Ham, aha pe na masa bani pargoluhanni, atas izinMu, anjaha ibotoh Ham do ai. Sehingga marhorja do Ham mangurupi si Job, sonaha ase boi kuat dan menjadi pemenang bani situasi ai. Sihol do hanami Tuhan memiliki kepribadian songon si Job on. Ase kuat hanami menghadapi kehidupan on. Buei do tantangan nami, buei do persoalan hidup nami, persoalan keluarga nami, sakit penyakit nami. Tapi anggo domma ibere Ham kepribadian songon si Job on hubannami, yakin do hanami, lulus do hanami bani setiap persoalan nami, anjaha kaluar hanami sebagai pemenang. Na boi pataridahkon bahwa hagogohon, hamalumon, hapentaron adalah bersumber hu Bamu. Padaoh Ham ma humbani diri nami, songon sipat ni si Elipas, Bildad pakon Sopar, na rajin menghakimi halak na legan, lang hape ijai hajongjongan nami. Tapi Tuhan, ketika hasoman nami mangalami bage-bage sitaronon, hanami hadir patoguhkon songon harapanMu. Tuhan Jesus, tarima kasih ma, topa Ham hanami, ase boi hanami kuat songon si Job. Tuhan, itonggohon hanami do hu Bamu haganup program ni kuria on. Apalagi bani bulan Januari, Februari, buei tumang rapat-rapat na sihol siadongkonon. Ase Tuhan, Ham ma na patorsaon haganupan in, dear mardalan, janah boi homa marhiteihon ni in lambin bertumbuh haporsayaon ni kuriaMu i GKPS Pamulang on. Itonggohon hanami do hu Bamu homa haganup niombah ni kuriaMu. Mamungkah humbani balita das bani na kuliah, bahkan niombah nami na sedang cari horja, cari jodoh, holong ateMu pasu-pasu Ham sidea. Itonggohon hanami homa hu Bamu Tuhan, hasoman nami na marulang tahun ibagas minggu on, Inang Febranita Purba, Bapa Sintua na marulang tahun ibagas minggu on, ai ma Bapa Amran Hamonangan Damanik, Talita Angelia Susiani Purba, Bapa John Riahman Saragih, Inang Endinar Simaremare, Bapa Febri Ardani Sinaga, Windy Jessica Saragih, Wira Natael Siahaan, Kenzo Emmanuel Saragih, John Timothy Saragih. Dengan pertambahan usia na ibere Ham hubani sidea, boi sidea lambin margogoh, anjaha hidup ni sidea pe boi menjadi berkat. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami do hu Bamu hasoman nami, inang, bapa, na ibagas parnaboriton. Ai ma Inang Febranita Purba, Bapa Sintua Lerbin Damanik, Bapa Sintua Argaimson Saragih, Bapa Henry Purba, Sintua Risjon Abdi Damanik, Bapa Nando Purba, Bapa Sintua Oksen Saragih, Inang Sarlina Purba. Hasoman nami na isobut bani teks on, adong na sedang opname, adong na sedang pemulihan, holong ateMu Tuhan, sai Ham homa na rap pakon sidea. Pasu-pasu Ham. Age na i rumah sakit, age na i rumah, ase haganupan sidea Tuhan mangahapkon, adong do Ham Tuhan na setia mangkasomani, mampardiateihon, bahkan age mencukupi segala sesuatu na ibutuhkon dalam rangka pengobatan pemulihan ni sidea. Age keluarga pe Tuhan, pasu-pasu Ham homa, ase boi gabe keluarga, inang, anak-anak, atap bapa na mandukung hasoman nami on. Sehingga dengan dukungan keluarga, hasoman nami na ibagas parnaboriton on marasahon tangan-tangan kasih sayang na humbamu. Bapa i surga, sonai homa age kehidupan nami sadari on, iondoskon hanami ma hubamu, saguru Bamu ma Tuhan pardalanan ni goluh nami, janah yakin do hanami, na terindah, na terbaik, ai do tong ibere Ham huban nami. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, on ma tonggo nami hubamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboan ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do hubannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalani goluhnami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Ahu on, o Jesus Tuhan. Bamu. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani haganup halak. Mulak ma ham ibagas damei, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Puji Tuhan, domma mardalan ibagas na dear ibadahta. Terima kasih hubanta haganupan kuria ibagas persekutuanta sadari on, marsangap ma Tuhanta. Sonai homa hubani hita haganupan hasoman sahorja, terima kasih ibagas pelayanan tariap. Sonai homa hubani Bapak Afriadi Sumbayak, organis, pakon inang i rumah ni Bapak Sintua Ramli Sinaga, pakon inang i rumah ni Bapak Sintua Sadarman Purba. Marsangap ma Tuhanta marhiteihon pangindounganta, lambin marpasu-pasu Tuhan ibagas horja pelayananta. Sonai homa hubani inang pandita nami, terima kasih bani ambilan na dob ipadas ham, Tuhan berkati pelayanan. Anggo songon ambilan ni inang pandita pasal karakter ni Job, tenger uhurta, halak Simalungun antar usih do halak ni songon si Job, bujur toruh maruhur. Jadi lang daoh-daoh pasti anggo Simalungun GKPS, lang daoh humbai si Job, malas uhurta. Jadi na mangihut, malas do uhur ni kuria on. Anggo sirsir hita kuria marsitandaan, buei idah hanami jon hasomannami na parlobei sahali marminggu. Ase elek nami hubani nasiam hasomannami, boi hujon patandahon diri ni tene. Han kuria ja, dalam rangka aha hujon, boi hujon patandahon tene. Ija ham, bro? Ya. Lawei nami pe dong do ijon. Hutandai do sidea, tapi lang jenges anggo hupatandahon, maning sidea do. Iya, selamat banta ganupan. Jadi, tarima kasih ma, tarpuji ma Tuhan i tongah-tongahta ibagas panorang on, boi jenges mardalan kebaktianta ibagas panorang on tene. Parlojou sahali hanami sihol patandahon diri nami i tongah-tongahta, au ai ma na margoran Sintua Ida Manik, kuria Saribu Tongah, Resort Raya Huluan tene. Jadi anggo on, amboru, dua nari ai ma botoh nami. Parparjalangan do ganupan on. Jadi hanami anggo ampa bapak pengantar jemaat on, on bapa anggingku ma on. Bapak Wapeng on, tulang na bujur on, tondong nami do on. Iya. Jadi tarima kasih ma bani panorang na ibere nasiam hubannami ijon. Boi riap hita ijon tene, malas tumang uhur nami. Tarlobih hubani inang pendeta na dob padaskon hata ni Tuhan. Andohar ma tongon Tuhan ma na mamasu-masu horjanta haganupan. Jadi bapa inang, parroh nami ijon, ai ma dalam rangka pesta malas ni uhur na marhorja tene bani nantuari ai ma orang tua nami ijon, bapak pengantar jemaat. Jadi kemungkinan hanami holi ra ma mulak-ulakkon Sumatera tene. Harapan nami malas ma uhurta bani parjumpahanta ibagas panorang on, Tuhan Naibata ma mangkasomani hita. Tarima kasih ma. Terima kasih, ibere dope panorang hubangku marsahap tene. Jadi songon hata ni na mangkatahon nongkan ai, paboa hunja do, ija kuriani. Ya. Anggo au na margoran Rosni boru Damanik, hun huta Parjalangan. Jadi marianan ma bani panorang on i Sondiraya. Jadi kuria Sondiraya ma au. Jadi dob huidah nongkan ai inang pendeta. Ih, roh hape inang pendeta parhuta nami, nini uhurhu. Songon na malas uhur diri. Malas tumang anggo pajumpah hape sahuta diri. Jadi na otik hupaboa hubani nasiam, songon nongkan ni au marasetekan anggo hupaboa au, au ma pargoreng na i simpang Sondiraya. Ai ma setekan tene, pargoreng nini. Artini ai, halani buei do na mamontas i Sondiraya. Atap itanda au, ai do dalanhu patandahon diringku nongkan ai. Ai ma, jadi ai ma kuria Sondiraya ma au, tapi lahir i Parjalangan. Na paduahon, ongga do au kuria i Lubang Buaya i Jakarta.